Nyob zoo, hnub no mus ua dab tsi? Theej nkauj rau leej twg ne? Theej nkauj rau hlob Tsua. Peb theej nkauj rau peb tus phaj ej A Tsua. Nyob zoo Paj Pheej, hnub no mus dab tsi? Tuaj thaij nkauj na. Thaij rau koj los thaij rau leej twg ne? Thaij rau tij laug Tsua. Li ntawd yog. Peb tus nas ej nyob tus no na. Hnav kom haib li ntawd. Peb mus qhov twg mus? Mus nram, tus dej Naj Khoom loj loj nram no na. Peb mus thaij tim av Nplog yom. Tim no av Nplog ntag, qhia lub roob siab tim no yog av Nplog na. Muaj kuv lub na ces tsis kav mus nram nroog na. Chim peb mus txog hav dej mam thaij rau nej saib na, nram no mas muaj dab tsi tiag nkawd? Muaj kheb los? Ntses kheb. Muaj ceev faj. Ceev faj os, ntsis ntxwg nram dej, tus twg pom dej hais hwv tus dej mas dhia no. Muaj ntses kheb ces haj tau zoo. Ntses kheb yog tus tias, kav xauv na, tiam sis mas lus Nplog los sis lus Hmoob? Lus Hmoob ces lus hu ntses, ntses kheb ntag mog. Ub, lawv niam hu ntses txaug, ntses kheb. Li los muab lub los ib los kuv dhos seb. Dhos koob thaij los. Tab tom dhos koob thaij no ces mus dab tsi ne? Hle lub ncauj pem ko. Hle no los? Mas tsis tu os. Thaij nkauj tas laus na. Koj lam tas laus na. Tej zaum tsaus ntuj zog peb thiaj tau mus tsev os. Niam pab thov lub no li. Tsaus ntuj zog peb thiaj tau mus tsev os. Ces lus tsis tas tsaus ntuj. Niam twg na? Niam no. Tsis niam ne. Ob tug no mas lam ua tub thaij nkauj yeej tsis tau dhos koob thaij dua li os. Tsis tau kov dua li na. Hnub no yog hnub thawj thawj tuaj thaij na. Koob thaij siab thiab os. Lub tsho no kuv muab tso ib hnub nag hmo los vam luaj li. Tsis muaj them nyav na. Them nyav ntsis nyob pem tsev no mas ntshe. Hnav lub teb no ua phiam lub ris ko. Kuv nyiam kom teb hnav teb Hmoob Nplog. Lub teb no kuv kom lawv tseg rau kuv na. Hnav ua phim koj puas hnav? Hnav cov tshooj, hnav cov tshooj. Ub, hnav kom ntshe tsav tsis Hmoob Nplog ne. Tias kuv nyiam li Hmoob Nplog. Cov kab ziag lawv yuav. Puas yog? Ua kiag npaws ris tso. Yog, koj lub ris koj muab qawm. Koj li thiaj zoo. Koj kho dua qhov txhob muaj es txhob muaj qhov lus qhov ntev hos. Tus me nyuam ntxhais no nyuam qhuav xyaum hnav tiab xwb. Peb tuaj thaij nkauj na. Hnub koj plab hau kom npw npw kiag ob phab no kuv tau. Koj muab lub mas tsom kuv kho kuv ho. Koj lub ho. Koj lub, koj tsuas tas muab kuv tsom. Ib zaug no hloov khaub ncaws yuav mus thaij nam ntag na. Ub, hnav tsho dawb mas ib nyuag khwv ntsis yom. Hnav tsho dawb zoo zog ntag. Tus pheej thaij tus duab kiag sab. Ua cas ib tsib tsis thaij duab kiag kiag li.